Möödub 75 aastat 1949. aasta märtsi küüditamisest, kui Siberisse viidi Eestist üle 22 000 inimese. Kolmest Balti riigist kokku üle 90 000 inimese. Libakontodalt levivad petureklaamid, kus pakutakse inimestele võimalust soetada ühiskaart 90 päevaks tasuta sõiduõigusega. Tallinna linnatransport ei korralda selliseid kampaaniaid ega müü ühiskaarte. Tere tulemast vaatama Tallinna uudiseid. Eesti rahvast raputanud traagilisest märtsi küüditamisest, mille käigus viidi Siberisse üle 22 000 süütu inimese, möödub tänavu 75 aastat. Olin surmamõistetud. Aegvidu jaamas ootas lõputuna näiv rida kinni löödud akendega loomavaguneid. Suurem osa neist oli juba pilgeni inimesi täis. Viimaks paotasid püssimehed 21. Vaguni uksed ja mind koos kompsudega tõsteti sisse. Jäin nagu naelutatult samasse paika seisma. Ei nutnud enam, kuid ei suutnud ka sõnagi lausuda. Niimoodi kirjeldas oma küüditamist teadlane ja vaimulik Jutta Siirak. Traagilisest märtsi küüditamisest möödus tänavu 75 aastat. Ema elas sugulaste juures saunas ja tänu nendele sugulastele jäi ta ellu ja tuli tagasi. Esimese küüditamisega, juuni küüditamisega läks ta esimest ja 49. aastal läks ta teisega. On oluline, et meie ühiskond ja noored ei unustaks meie ajalugu, sest ajalool on komme ennast korrata. Vene karu näitab praegu oma julmust Ukrainas. Miljonid inimesed on pidanud jätma oma kodu kas põgenemise või küüditamise tõttu. See kõik toimub praegu ja meie lähedal. Tallinna Memento korraldas mälestushetke Toompeal Leinava Linda mälestusmärgi juures. Eesti Mälu Instituut aga andis parimatele kirjandusvõistlusest kiriküüditatule osavõtjaile üle autasud. Et austada neid inimesi, ma arvan, põhiliselt ja et näidata rahvale välja, et me oleme väga palju läbi elanud, et siia maani jõuda. Kommunismi ohvrite memoriaali juures asetati pärjad ja mälestati küüditatuid. Täna seisame siin ja mõtleme neile meile omadele, kes jäid sinna kaugele, võõrale, karmile maale. Me teame ka, et kurjus taandub tugevuse ja vägivald kindla meelsuse ees. Vabaduse väljakul süüdatakse aga uudiste lõppedes 1550 küünal. Soome tervisamet leiab, et soe või isegi leige vesi ei ole mõeldud joomiseks ega toidu valmistamiseks, sest seal võib leiduda tervist kahjustavat kemikaali. Eestis ei ole selliseid uuringuid veel tehtud, sest veeohutusreeglid karmistusid alles hiljuti. Samas soovitab ka Eesti tervisamet juua ning keeta eeskätt külma kraanivett. See on Tallinna vee andmetel igati kvaliteetne. Soome terviseameti läbi viidud uuringud uuemates kortermajades või nendes, kus on hiljuti uuendatud veeturustikku, näitasid, et soe kraanivesi sisaldab keemilist ühendit bisfenool A, mis võib eralduda sooja vette kas uutes plastorudest või nende ühenduslülide liimidest. Bisfenool on tuntud kui sisesekretsioon näärmete ja närvisüsteemi mürk ning põhjustab pikemas perspektiivis viljatust. Bisfenooli A sisaldust joogivees meil Eestis veel uuritud ei ole. Meil laborid alles hiljaaegu said selle võimekuse, et seda ainet hakata üldse määrama. Meil see aasta Eestis on kavas teha üks siituuring, mille raames võetakse muhulgas ka bisfenoola analüüse. Ohu printsiibist lähtudes pigem ja vaadata külmavee suunas. Et see on ilmselt ootum variant. Keemiku ja veeteadlase Rein Munteri sõnul ei tasu soomlaste teadet ignoreerida, sest ka meil vahetatakse järjest vanu torustike uute plasttorude vastu välja. Teatud plastid, nende hulgas on teada praegu polüvinüülkloriid ja polükarbonaat, eraldavad vette, eriti just soojavette, seda bisfenooli.
Aga maailmas praegu tendents on metalltorude asendamine plasttorudega, eriti muidugi majasiseses süsteemis. Rein Munter soovitab aga mitte paanikasse minna ning hommikuti lasta veel joosta 10-15 minutit. Plasttorudes tuleks aga valida sellised, mis kannavad tähistust peks. Küll aga on endiselt täiesti kvaliteetne Tallinna külm kraanivesi, mille vastavust rangetele nõuetele kontrollib Tallinna vesi pidevalt. Kelle hallata see soe kraanivesi on siis? See on hea küsimus, et ma ütleks, et kinnistu omanik peab siin olema hästi tähelepanelik. Et mis puudutab veeettevõtet, veekäitlejat, et siis meie enne kõike saame vastutada ikkagi selle veest, mida me juhime siis torudesse, mis jõuab tarbijateni ja see on just see külmvesi, mis on siis kontrollitud ka. Selliseid ühendeid nagu bisphenol A meie oma veevõrgustu vastanud ei ole. Petturid on leiutanud uue viisi raha teenimiseks. Facebookis tiirleb lehekülg, mis reklaamib Tallinna rohelist ühiskaarti. 2,35 euro eest lubatakse 3 kuuks tasuta sõitu. Tekst on kirjutatud vigases eesti keeles. Mitu libakontot püüavad jätta mulje, et tegemist on Tallinna Transporti ametliku kontoga. Tallinna Linnatransport aga ei korralda selliseid kampaaniaid, ja ei müü ühiskaarte. Kahjuks on petturid jõudnud sellisele tasemele, kus nad tellivad Facebookist tasulist reklaami. Ehk siis tahes tahtmata tänu sellele tasulisele reklaamile ikkagi tulevad sellised rämpspostitused ette. On kahtlased viited, mis ei ole ei Tallinna Linnatranspordiga ka ühegi teise transportettevõttega mitte kuidagi seotud. Läbi selle siis üritaksegi suunata inimesi võimalike siis ofreid nende siis nagu sellele libalehele, saada siis sealt need pangaandmed ja siis omakorda sellele siis pangakontolt need summad, olemasolevad summad nii-öelda siis välja pumbata. Tallinna Linnatranspordil on ka endal Facebooki konto olemas. Sellel on 9,5 000 jälgijat. Tallinna kodulehel on aga info ühiskaardi kasutamise kohta. Esmalt tuleb kohe kindlasti nii-öelda siis vajutada report nuppu, ehk et teavitada seda Facebooki või siis muud sosiaalmeedia võrgustiga, kus parasjagu see nii-öelda petuskeem on. Ma siis mainin, et tegemist on petuskeemiga. Olge tähelepanelikud ja ärge klikkige libakontode alt levivatel linkidel. Või mis veel hullem, ärge sisestage oma panga andmeid kahtlastele veebilehtedele. Euroopa suurim maadlusvõistlus meelitas Tallinnasse tuhandeid sportlasi kõikjalt maailmast. Sinne kõrge korraldustase kinnitab, et ollakse järgmisel aastal Euroopa spordipealinna tiitli kandmiseks valmis. Lõppenud nädalavahetusel toimus Unibet Areenas Tallinn Open Kristjan Palusalu noorte maadlusvõistlus, mis meelitas meie pealinna võistlejaid 38 riigist. Vabamaadluses tõi eestlastele esikohad Ristjan Aleksandrov, Kreeka-Rooma maadluses toodi koju lausa 4 esikohta. Meeskondlikult sai kõige enam võite kõigis 3 maadlustiilis Ukraina. Kuivõrd tegemist on Euroopa suurima maadlusvõistlusega, on selle toimumine Tallinnale märkimisväärne sündmus. Maadlusmaailm on selline, kus me oleme kõik sõbrad oma vahel ja me tunneme teile teist, aga eks oleme kõvad turundus teinud. Ja 70% inimesi, kes tulevad, on varem käinud. Mie nравится сюда приезжать очень всё организовано, столько ковров, столько весовых категорий, столько возрастов, и это всё организовать это очень хорошую голову иметь, так что я всегда буду стараться приезжать на этом турнире. Maadlejad ei ole ainult tugevad sportlased, nad on ka traditsioonide kandjad. Ja loomulikult Kristjan Palusalu on nende traditsioonide suur sümbol. Seega mul on väga hea meel, et Tallinnas toimub nii suur üritus. Rohkearvuline noorte osavõtt maadlusvõistlusest näitab, et spordiala on jätkuvalt populaarne ning noorte järelkasv maadluses on täiesti arvestatav. Eestam определенно возраста, kde много как бы народу людей, а потом уже после средней школы из-за того, что ну, не можем так сильно конкурировать с кавказцами, так же самое сейчас, потому что очень много людей с Кавказа борются за другие страны, и как бы уже по взрослым трудно. А пока дети, ну, нормально, у нас латы, сейчас вот в прошлой неделе было У-15, очень много участников, в каждом весе больше 10 было. Ligi 2400 osavõtjaga spordisündmus oli organiseeritud võistlejate sõnul suurepäraselt.
Seega võib Tallinn julgelt minna vastu 2025. ehk Euroopa spordipealinna aastale. Parima toidu konkurssile esitas 64 ettevõtet 150 uut toodet ja neid on kümnendiku võrra rohkem kui oli mullu. Konkurss ise tähistab oma 30. juubelit. Eesti Toiduliidu eestvedamisel valdavad konkurssil tänavu maitsetena küüslauk ja trüffel. Toiduekspertidest koosnev komisjon hindab uusi kodumaiseid toiduaineid, mida tootjad said konkursil esitada veebruari lõpuni. See tootekonkurss on väga populaarne ja järjest enam. Iga aastaga me tunnetame seda, kuidas need tooted, mis hindamiskomisjoni ette antakse ja hindajateks on meil ikkagi professionaalsed oma ala ekspertid. Siis need tooted mõeldakse väga hästi läbi, seda märki jälgitakse pakenditel ja selle järgi tehakse ka oma ostueelistusi. Kevad tärkab ning ei lähe kaua, kui kogu linn hiilgab taas lilleilu ja rohelisuse saatel. Lasnamäel saavad lillerüü, 4 halliilmelist silda. Linnaruumi rikastavad jätkuvalt ka lilleniidud, kuid praegu käivad suured ettevalmistused ja kevadpuhastus. Tallinna tänavapilt puhkeb peatselt taas õide. 5 aastat tagasi ellu kutsutud hooajaline projekt Rohelised sillad jätkub ka tänavu. Nii muudetakse tavapäraselt hallid sillad lilledega atraktiivsemaks. Haljastuse saavad Pallasti, Pae, Lindakivi ja Saarepiiga sild. Ma esialgu pannakse sellised rohkem vastupidavamad taimed ja siis juba, kui on ilmad natuke soojemad, siis tulevad värvilisemad lilled peale. Jätkuvad ka projektid parknikega, mis paigaldatakse nii vanalinna kui ka muudesse armastatud asukohtadesse. Tulevad ka lilleniidud. Hetkel on siis ettevalmistamisel 16. asukohas vähemalt 15 000 taimeistutust, millele lisanduvad siis sellistesele liiklussaartele üle 800 siis lillevaasi, kuhu siis samuti istutatakse kevadlilled ja mis peaksid siis juba alates aprilli keskpaigas sellises esimeses ilus olema, et natukenegi linnas lille meil olu luua. Kuid enne lillede õide puhkemist on aeg ka kevadpuhastuseks. Möödunud sügisel püsisid puudel lehed küljes kuni esimese lumeni. Seetõttu ei jõudnud puhastusfirmad haljasaladelt lehti eemaldada. Sellega tegeletakse nüüd. Kevadeni korjamata lehed aitavad säilitada aga bioloogilist mitmekesisust ja looduslikku toitainete ringlust haljasaladel. See on väetiseks ja seal all on ka väiksed putukad, kes siis omakorda toimetavad ja on kasulikud. Tomaias võibolla maja ümbert ära riisuda, aga siis kusagil kaugemal. Ja? Näiteks õunapualused samamoodi võib jätta, et lihtsalt ära hakkida ja jätta nad sinna kodunema veel. Eramajade omanikele teadmiseks, et purustada ei tohiks saare ja hobukastani lehti. Nende lehed soovitatakse kokku riisuda ning kuum kompostida või põletada. Hoovi rehaga riisumine aitab aga õhustada murukamarat. Keskkonnaagentuuri ilmaprognoosi järgi tuleb teisipäeval kuni 9 kraadi sooja. Vaatame lähemalt, millist ilma lubatakse Tallinnasse. Teisipäeval on pilves selgimistega ilm. Mitmel pool sajab vihma, enne lõunal ka lörtsi ja lund. Tuul pöördub läänekaarde kiirusega 3-9 meetrit sekundis. Sooja on kuni 4 kraadi. Kolmapäev tuleb olulise sajuta. Puhub ida- ja kagutuul 4-10, puhanguti kuni 14 meetrit sekundis. Sooja on 6-10 kraadi. Neljapäeval on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Puhub kagutuul 4-10, puhanguti kuni 14 meetrit sekundis. Soojakraadid ulatuvad kuni 12. Head sõbrad, aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugudele saate pilgu peale heita ka YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni!